Және деттегіде 7-ші арна Астана және Алматы қаласының тұрғындарын 7-ші 42 күні ана күн деп аталатын мейрамды тойлауға шақыратынын тағы да естеріңізге сала кетейін. Алматылықтар 7-ші 42 күні Горки атындағы саябаққа ал астаналықтар мега ойын сауық орталығына шақырылады. Қала тұрғындары мен қонақтарын қызықты сайыстар мен фестивальдер күтіп тұр. Келіңіздер, анаға деген сезімімізді тағы бір рет білдірейік. Танашым, мен сізді өте қатты жақсы көремін. Сіз мен үшін әлемдегі ең керемет асыл жандардың бірісіз. Мен сізді өте қатты жақсы көремін. Сіздерге зор денсаулық, ұзақ өмір, ашық аспан, алдымызда ұзақ өмір сүріп, күліп ойнап жүре беріңіздер.